Sana, pelan-pelan, jalan pelan-pelan ya. Di Malaysia, kemudian sampai ke Kuala Namu. Dari Kuala Namu kita jemput. Dan sampai sini kita periksa kesehatan, walaupun di sana sudah diperiksa kesehatan, ada 14 orang. Dan di sini kita periksa semua dalam keadaan sehat. Ada 3 yang mungkin kita bawa ke rumah sakit. Pertama, yang satu diare, ya. Kemudian ada 2 yang batuk. Ya. Nah ini malam ini kita bawa ke rumah sakit. Yang 11 malam hari ini juga kita pulangkan sesuai dengan SOP. Nanti dari sini dibawa oleh Pol PP, yaitu tim gugus tugas ke kecamatan, ada Air Joman, Silo Tanjung Balai, kemudian ada Hulu Laut dan Tanjung Balai. Kemudian ada Kisaran, Barat Timur 2 orang. Ini malam kita antar pulang. Nanti di kecamatan di alamatnya masing-masing, nanti kita serahkan kepada camat. Besok kita minta itu akan didata lebih detail lagi oleh camat, polsek dan Ramil.